Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djamas djesun di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos lo por bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta papia ku nos riba djamas djesun di mart. E título ta E kantika di mi stimá. Di manera asombroso Dios a manifestá su amor i hustisia meimei di e konflikto kósmiko. Sinembargo, algun por puntra, Dios lo mester a hasi mas di loke el a hasi pa prevení i òf eliminá maldat? Nos a mira un kuadro di e konflikto kósmiko ku ta indiká ku Dios a aktua pa respetá boluntat liber, nesesario pa e floresementu máksimo di e relashonnan di amor entre E i humanidat. Ademas, aparentemente El a aktua segun limitashonnan moral òf reglanan di kompromiso den e konteksto di un disputa kósmiko tokante su karakter ku solamente por resolvé pa medio di demostrashon di su amor. Nos ta lesa Isaías sinku un te ku kuater, Awor, laga mi kanta pa mi stimá un kantika di mi stimá tokante di su kunuku di wendrùif. Mi stimá tabata tin un kunuku di wendrùif riba un seru fértil, i el a kob'é tur rònt, a kita e piedranan i a plant'é ku e mata di wendrùif di mas mihó. Meimei di dje el a traha un toren i a traha un baki di pèrs wendrùif den dje. Anto el a spera ku esaki lo e produsí bon wendrùif. Ma el a produsí solamente wendrùif shimaron. I awor, o habitantenan di Jerusalèm i hòmbernan di Juda, husga entre ami i mi kunuku di wendrùif. Kiko mas tabata tin di hasi pa mi kunuku di wendrùif ku mi no a hasi den dje? Pakiko el a produsí wendrùif shimaron, miéntras ku mi tabata Pera pa e produsí bon wendrùif. Ken ta papiando den e versíkulonan aki? Di ken Isaías ta papia? Ken e kunuku di wendrùif i e doño di e kunuku di wendrùif ta representá? Kiko ta nifikashon di e akshon di e doño di e kunuku di wendrùif pa ku e kunuku? Kiko ta e resultado? Den e versíkulonan aki Isaías ta kanta un kantika di su stimá, un kunuku di wendrùif. Doño di e kunuku di wendrùif ta Dios mes, i e kunuku ta representá e pueblo di Dios. Nos tin ku mira pa ehèmpel Isaías 1, 8 i Jeremías 2, 21. E ta bisa, I e yu muhé di Sion a keda manera un Kabana den un kunuku di wendrùif, manera un chosa den un kunuku di kònkòmber, manera un stat rondoná. Jeremias ta bisa, Tòg mi a plantá bo manera un mata di wendrùif skohí, un simia kompletamente fiel. Kon anto por a kambia bo mes mi dilanti i bira spreitnan degenerá di un mata di wendrùif shimaron? Pero aki por amplia e implikashon tambe relashoná ku Dios su obranan mas amplio den e mundu aki. Segun e versíkulo aki, Doño di e kunuku di wendrùif, Dios, a hasi tur kos ku razonablemente por a spera pa sigurá floresementu di e kunuku di wendrùif. E kunuku mester a produsí bon wendrùif, pero solamente el a produsí wendrùif shimaron, ku otro tradishonnan ta referí na dje komo sin balor. E bèrdat aki por tradusí e ekspreshon hebreo literalmente komo fruta putrí. Dios su kunuku di wendrùif a produsí wendrùif putrí, Isaías 5, 3, ta pasa kaminda Dios mes ta papia invitando hende pa husga entre e i su kunuku di wendrùif. Den Isaías 5, 4, Dios mes ta plantia e pregunta mas importante, Kiko mas mi por a hasi pa mi hòfi? Ami a spera ku l'e produsí bon fruta, anto pakiko ta blou bèshi shimaron so el a duna? Kiko mas e por a hasi? I fasinante ku inkluso e ta puntra otronan pa husga loke el a hasi. Ora ku bo mira na e krus kaminda Dios a entregá su mes komo un sakrifisio pa tur nos pikánan, kon su palabranan, Kiko mas mi por a hasi pa mi hòfi ta atkerí un nifikashon apsoluto sorprendente? Amen amen rumannan m'a bisa bo kada un ta un esaki ta e les di djamá djesun di mart e kantika di mi stimá m'a kaba kumpli ruman m'a kumpli ku mi parti mi ta fala ku abo tambe ta kumpli di bo si tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali afó Pa kompartié, semper m'a pidi bo ku bo por share. Awor no keda mi nada mas nada menos despedí for di stan awor i mañana mañana, ke mañana? Mañana nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia, kayente kayente. Awor si, despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.